Nih, unboxing. Tuh mas, yang biru tuh, tapi kecil. No, harusnya birunya kayak gitu. Nah, ini guys mau dibukain dulu. Nah ini guys, kita unboxing dulu. Ini yang glopis dibuka dulu guys, kita buka dulu. Ini yang glopis. Ini air yang dari kolam, yang dari akuariumnya dimasukin dulu ya sebagian. Langsung keluarin pelan-pelan. Satu. Nah ini dia main fish teman-teman, main fish. Langsung kita masukin dulu sama kayak tadi, air dari akuariumnya dimasukin dulu. Kita keluarin pelan-pelan. Main fish. Nah, ini yang ketiga sapu-sapu teman-teman. Nih sapu-sapu. Langsung dibuka dulu ya. Sapu-sapu. Cuman ini mah yang kecilnya sih. Kalau bagus mah yang Iya, yang gede. Yang kok begitu sih plastik? Apa ya? Langsung diteburin aja semuanya. Enggak, kan di adaptasiin dulu sama air ini, sama air apa namanya, si cemplung ya? Halo pak. Si cemplung ya pak? Udah. Belinya sini gini. Iya pak, coba jalan. Kalau kayak sing hitam kayak sing anyar. Nggak, sebetulnya dua yang di atas, di kedua itu. Enggak, itu kan aparannya kecil. Oh.